Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ahli wa sahbihi ajma'in. Labbaik Allahumma labbaik. Kita ni sambung. Selanjutnya Ibnu Hisham dalam kitabnya Sirah Nabawiyah itu menyatakan bahawa Ibnu Ishaq berkatanya kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerangi orang-orang musyrikin dari orang-orang yang mempunyai perjanjian khusus dan orang-orang musyrikin yang mempunyai perjanjian umum setelah 4 bulan yang telah ditentukan untuk mereka. Kecuali jika pada masa 4 bulan tersebut ada orang yang berbuat zalim, maka ia dibunuh karena kezaliman. Berdasarkan firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marrah atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin qatiluhum yu'adzibhumullahu bi'aidikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Maksudnya, mengapa kamu tidak memerangi suatu kaum yang telah mencabuli sumpah janjinya? Dan mereka pula telah berazam hendak mengusir Rasulullah. Dan merekalah juga yang mula-mula memerangi kamu. Tidak patut kamu takut kepada mereka, sehingga kamu tidak mahu memeranginya. Kerana Allah jualah yang berhak kamu takuti melanggar perintahnya. Jika betul kamu orang-orang yang beriman. Qatiluhum, perangilah mereka. Niscaya Allah akan menyiksa mereka dengan perantaraan tangan kamu. Dan Allah akan menghinakan mereka serta menolong kamu meniwaskan mereka. Dan Allah akan memuaskan hati orang-orang yang beriman. Surah Taubah ayat 13 dan 14. Itu dalam kitab Sirah Nabawiyah susunan Ibnu Hisham. Kalau kita lihat pula kitab Nurul Yaqin susunan Syekh Muhammad Hudri B, ia menulis mengenai dengan ibadat haji. Dia berkata, di akhir-akhir bulan Zulqaidah tahun 19 Hijrah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghantar Sayyidina Abu Bakar untuk mengerjakan haji bersama-sama orang ramai. Sayyidina Abu Bakar keluar dari Madinah bersama-sama dengan 300 orang dengan membawa 20 ekor unta yang dihadiahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar membawa 5 ekor unta kurban. Setelah mereka berlapas, ini cerita
anulan Sayyidina Ali yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sebagaimana yang telah diceritakan awal. Yang saya akan sebutkan ini ialah yang ada yang menyatakan bersama 300 orang dan membawa 20 ekor unta hadiah Rasulullah dan 5 ekor unta Sayyidina Abu Bakar Siddiq dalam kitab Nurul Yaqin. Kalau pulang kata ni buka kitab Ar-Rahiq Al-Makhtum, kitab ini menyatakan bahawa pada bulan Zulqaidah atau Zulhijjah 9 Hijrah, Rasulullah mengutus Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq agar menjadi pemimpin pelaksana ibadat haji bagi kaum muslimin. Kemudian turunlah surah Al-Bara'ah yang telah diceritakan sebelum ini. Mungkin janganlah kata disebut lagi, itulah saja dulu dari segi kitab Ar-Rahiq Al-Makhtum. Mari kita diikuti pulang ulasan daripada Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti mengenai perkara ini dalam bukunya Sirah Nabawiyah, Analisis Ilmiah. Bahawa katanya sekembalinya Rasulullah dari peperangan Tabuk, Rasulullah ingin melaksanakan ibadat haji. Kemudian baginda bersabda, tetapi orang-orang musyrik masih hadir melakukan tawaf dengan telanjang. Aku tidak ingin melaksanakan ibadat haji sebelum hal itu dihapuskan. Kemudian baginda pun memanggil Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk mengapalai ibadat haji pada tahun itu. Imam Bukhari meriwayatkan dalam kitab Al-Maghazi daripada Abu Hurairah bahawa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq diutus oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai amir jemaah haji, ini ketua pemimpin jemaah haji itu sebelum haji wada, sebelum Nabi, ini tak tahun ke-9, yang Nabi naik tahun ke-10. Haji Nabi itu kita kenal dengan sebutan Nabi Wada. Jadi sudah diceritakan juga pada masa di Mina, waktu korban, Sayyidina Ali pun menerangkan maksud surah Al-Bara'ah. Yang kan saya ambil kemukakan mengenai dengan tulisan Syed Muhammad Al-Buti ini ialah ulasannya. Beberapa pengajaran daripada cerita ini. Pertamanya beberapa ibrah, beberapa pengajaran. Satu, orang-orang musyrik dan tradisi mereka dalam mengerjakan haji. Seperti telah Auda ketahui bahawa menunaikan ibadat haji ke Baitullah adalah termasuk warisan yang diterima oleh orang-orang Arab dari Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Ia termasuk sisa-sisa ajaran Hanifiyah yang masih mereka pelihara. Tetapi sudah banyak kemasukan karat-karat jahiliyah, tagar-tagar jahiliyah, kebatilan-kebatilan ajaran kemusyrikan. Menyeliwing sudah. Sehingga warna kemusyrikan, penyeliwingan itu tidak patut dibiarkan, bahkan hendaklah dibetulkan
Inilah di antara tugas Sayyidina Abu Bakar untuk membetulkan cara-cara ibadat haji yang sebenarnya. Kaum musyrikin sebelum tahun 9 atau menunaikan ibadat haji bersama kaum muslimin. Mereka mengganggu kaum muslimin dengan mengeraskan ucapan talbiyah. Ya, labbaik Allahumma labbaik. Mereka orang musyrikin mengubah. Dalam Melayunya, tiada sekutu bagimu, wahai Allah, kecuali sekutu yang pantas bagimu dan baginya. Artinya menyekutukan Allah. Mengacau. Karena Indonesia itu sudah bercampur dengan ajaran-ajaran yang menyeleweng. Beberapa orang di antara mereka, orang-orang kafir itu, sebagaimana yang tadi diceritakan, tawaf dengan telanjang, tidak memakai-makai. Kerana menurut i'tikad mereka, mereka anggap sebagai penghormatan kepada Ka'bah. Taya pula. Sebagai penghormatan kepada Ka'bahnya. Kata salah seorang di antara mereka, aku tawaf di Ka'bah sebagaimana saat aku dilahirkan oleh ibuku. Tidak ada kekuturan benda dunia yang melekat di tubuhku. Itu dah pula. Jadi inilah yang akan dibetulkan. Terus penghabisan ni. Tahun depan, yang boleh naik haji lagi. Orang kafir, kan bertidanjang penuh lagi. Jadi kuturan-kuturan jahiliyah ini habis. Penghabisan tahun 9 Hijrah. Tahun di mana Sayyidina Abu Bakar memimpin rombongan haji yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau pengajaran pertama. Pengajaran kedua, berakhirnya perjanjian dengan diumumkannya peperangan. Perlu diketahui bahawa kaum musyrikin pada waktu itu, sebagaimana yang dikatakan oleh Muhammad bin Ishaq dan lainnya, ada dua kategori perjanjian. Pertama, mereka yang punya perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi masa berakhirnya perjanjian tersebut kurang dari 4 bulan. Kepada mereka ini diberi tempoh sampai berakhirnya perjanjian itu. Kedua, mereka yang punya perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa batas waktu. Kepada mereka ini Al-Quran di dalam surah Al-Bara'ah membatasi masa berakhirnya dengan 4 bulan. Yang indah tarhata itu 4 bulan saja dapat habis. Kemudian setelah itu mereka berada dalam keadaan perang dengan kaum muslimin. Mereka boleh dibunuh di mana saja mereka ditemui, kecuali jika mereka masuk Islam dan menyatakan taubat. Permulaan batas waktu itu adalah dari Arafah pada tahun 9 Hijrah sampai 10 bulan Rabiul Akhir. Labbaik Allahumma labbaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.